Is mis Máire Zepf, agus tá méid gal scéal leidíomh faoi cailín de bhainneam Rita agus a róbat. Tá sé scríofa agamsa agus maisithe ag Andrew Whitson. Rita agus an róbat. Seo é Rita. Tá seomra leapa Rita ina phráiseach. Bhfuil Rita róbat. Róbat sórtáladh a ghlanfadh suas an phráiseach is mó. Ní bheadh Mámaí ag tuairt amach riamh arís. Dheanfadh Rita phráiseach, phráiseach, phráiseach. Agus dheanfadh an róbat sórtáladh, sórtáladh, sórtáladh. Phráiseach, phráiseach, phráiseach. Sórtáladh, sórtáladh, sórtáladh. Agus nach mé a róbat rónétadí. Níor bhfuil hí sin. Bheadh a thuiscint go chuair a bheadh rudaí le fágáil mar atá. nó bheadh Rita an chrusta. Tá gcuireadh sé smaointe rudaí ba chóir a bheith féin. Bheadh sin millteanach. Agus mura mé is aige go chuair le stopú. Hacail na róbat tribláid huair a haingtarthaí. Is bhfuil a Rita tribláid. Déadthad an róbat seo gach rud a bhilú. Agus cén dearú a bheadh leis? Dachraí Rita a hensin. Níor bhfuil hí róbat sórtáladh níos mó. Tá Rita níos fearr ag sórtáladh ná mar atá róbat ar bí.